Mi ta kere e situacion cu a pasa na Baby Beach ta uno cu nunca mas mester sosode. Mi ta kere cu nos ciudadanonan tin e derecho di protesta. Mi ta kere cu esey ta parti di nos democracia. Esey mester ta algo cu ta mester keda vigente. Sin embargo, mi ta kere nos tin cu haciel di un forma responsabel tambe. Ora mi papia di responsabilidad, mi ta kere nos tin cu ta Nos e personanan e ora tin ku komportá nan mes, ta síviko i tambe kòrda riba interes general di pais Aruba. I mi ta kere momento ku nos ta hasi algu diferente ku por perhudiká nos tur, anto e ora ei bo protesta ta pèrdè su balides pasobra bo ta hasiendo di forma iresponsabel. Ami di mi parti mi ta formulando preguntanan pa manda pa Minister Rocco Chong pa wak kiko lo por wòrdu hasi. Kiko nos lo kier wak? Si ta mi ta formulando e preguntanan den un manera pasobra nos kier nos kier wak esaki no por kontinuá den e sentido ku otro hende kada bes e ta bai lanta mas i mas. Anto hendenan ta bai kuminsá bira negativo kontra turista, ta bai tin un mal aktitut, ta bai trata nan malo, ta bai ataká nan. Nos no por kuminsá krea un kultura kontra nos turismo. Nos kultura ta basá riba turismo y no ta por nada nan ta yama nos One Happy Island, mi ta kere nos destinacion a wordo fortifica door cu nos ta trata e turista bon, door cu nos ta e destino di mas safe aki na Caribe, door cu nos ta aprecia y honra e turistanan y asina ey mi ta kere nos tin cu sigui, p'esey tambe mi ta haci un yamada desde kinanan pa tur esnan cu ta haci protesta of pa nos ta responsabel ora cu nos ta expresa nos opinion y nos disgusto. Bo por haci el con cu bo kier, pero haci di un forma responsabel. Corda cu tur locual cu cada un di nos haci ta impacta negativamente of positivamente nos turismo. Y nos nos niun no kier perde nos pan. Nos a pasa den esey caba den e pandemia y mi ta kere ta hopi importante pa nos hacié den forma responsabel. Si ta for di kinan mi ta spera cu e incidente ey no sosode mas. Mi ta comprende e preocupacion, pero mi ta kier ta responsabel tambe di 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 hacié den diferente pasonan wak con e cos ta desaroya. Mi no ta kere lo bay permiti pa, por ehempel, estaya un protesta cu ta bay ataca e turista directamente anto despues no. Mi ta kere cu e prome ke yega eynan, sorry. Ya caba nos ta tuma cierto, lo bay tuma cierto pasonan pa trankilisa y tene e mantene e ordo publico tambe, pasobra esey tambe ta importante. Y sigur nos a wak tambe den pasado ora cu ta touch turismo, por ehempel ora nos wak criminalidad cuminsa lanta, mesora a bin cu medidanan, a bin cu camera, a bin cu diferente ordennan pa KPA pa asina ey cambia e asunto ey. Nos a wak e cosnan drecha.